Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwalo lalikulu la Supreme Court of Appeal lero lalephera kuyamba kumva mulandu okhudza katakwe pa nkhani za malonda a Thompson Pinganjira, omwe bwalo la High Court lidawapeza olakwa pa mulandu wa katangale. Bwalo la High Court ili lidawapeza a Pinganjira olakwa pa mulandu ofuna kunyengerera oweruza milandu asanu omwe amaweruza mulandu okhuza chisankho cha 2019 ndipo lidagamula a Pinganjira kuti akakhale ku ndende kwa zaka 9 mchaka cha 2021. Koma atakhala ku ndende yachichiri mu mzinda wa Blantyre kwa masiku 122, a Pinganjira adakamang'ala ku bwalo la apilo kuti mlandu wawo umvedwenso ndipo adawafulutsa pa belo. Mulanduwu umayenera kuyamba kumvedwa lero koma walephera kamba kakuti yemwe akumva mulanduwu siwoyenera kutero. Mkulu wa mabwalo a milandu mdziko muno, Justice Rizine Mzikamanda, wati bwaloli lidzayamba kumva mulanduwu akakhala pansi ndi kusankha oweruza ogwirizira omwe akuyenera kumva mulanduwu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.